Hello, nyob zoo nrog kuv noj mov. Noj mov kuv noj dib tas ces hnub no kuv rov qab nqhis dib, kuv rov qab mus de kuv ib lub me nyuam dib nyob hauv kuv thaj teb nram zoov los noj na. Cov me nyuam dib no mas mos tiag tiag li na. Mos tiag tiag. Ok guys, leej twg nyiam noj mov no ces los nrog kuv. Tej no tas kuv los noj mov nej saib. Kuv tsis los nrog leej twg tham, kuv los noj mov, laj laj hais lus li, laj laj thab plaub. Muaj txog neeg, muaj txog neeg lawv nyob tsis tau, nyob tsis tau ces lawv pom yus nyob dab tsi xwb los lawv los huab ceej los yus, kuv laj laj muab lawv nplaj. Anyway, nyob zoo hnub tshiab os. Nyob zoo hnub tshiab, hnub zoo hnub tshiab na. Cov me phooj ywg sawv daws, tsis yog ib tsoom phooj tsoom ywg na, yog cov me phooj ywg sawv daws na, ok. Kuv hais rau nej tias tsis yog ib tsoom phooj tsoom ywg no na, ok. Yog phooj ywg xwb na, ok. Anyways, hnub no kuv noj qe thiab kuv noj mij kib dua, tab sis mas this time kuv cov mij kib kuv ua qab dua cov nag hmo lawm na. Cov nag hmo mas kuv sawv li li ces tub tub kiag ces cia li hau tsuag tsuag tov kiag xoj xwb yom, ces twb tsis tab tsi rau hauv. Tab sis hnub no kuv sawv ntxov ces, excuse me, ces kuv yeej tov nqaij, tov qe, tov hot dog, tov ub tov no hauv li na. So with that being said, nrog kuv noj mov. So, noj mov, lawv hnub no peb lub nroog Minnesota los los nag li na, no no, tej xyoo tas los sov sov es tsis muaj snow thiab tsis tshua no xyoo tas los na yom. Peb tsis tshua muaj snow xyoo tas los na, ces xyoo no tej zaum peb Mother Nature yuav muab snow ntxov rau peb mas kuv zoo siab tiag tiag. Kuv hais nej tias kuv nyob lub nroog Minnesota no yog vim dab tsi? Vim snow xwb na. Ok, lawv kuv hais nej na, nej kib qe na nej txhob muab kib kawm qhuav qhuav es siab siab heev na. Nej kib qe mas nej yuav tsum kib tha mab da es tseem tshuav ib cov kua daj daj me me li no mas thiaj qab os. Nej txhob mus kib qe nej kib es siab siab heev lawm na, ntawd tsis qab na. Qhia nej, nej xav noj qe qab na nej yuav tsum kib es kom tha mab da xwb tseem tshuav cov me kua daj daj me me tseem ua kua na yom, ces thiaj li qab na. Nej pom los, yus yeej kib siav lawm thiab mas tab sis mas yus tseg koj me me muaj muaj kua na yom, es thiaj hlab rau rau yus cov nqaij thiab yus cov zaub thiaj qab lawm. Es hnub no pem nej lub nroog puas los nag thiab os? Cas hnub no peb lub nroog los los nag na. Nrog kuv noj mov. Los nej twg noj mov es nyiam qoj thiab? Noj mov nyiam qoj thiab ces let me know. Mas it's so sad that peb Hmoob tsis txawj sib hwm each other lawm. Tu siab kawg. Peb ntsia lawm haiv neeg, lawv twb tsis zoo li peb Hmoob. Kuv hais ncaj qha tias peb ua neej nyob peb tsis paub luag tej, peb txhob mus cem cem lawv. Koj mus pom luag tej ua ib co content, ib daim duab los ib co video los dab tsi lawv ua hauv lawv es yog lawv teeb meem na, yus tsis paub luag na, yus tsis txhob mus muab luag cev lwj cev liam mas phab mas li. Kuv hais nej na, nej tsis ntshai tus tswv los nej yuav tsum ntshai lub ntuj. Nej tsis ntshai tus tswv content es nej mus cem mas phab mas li na, tab sis nej mus ntshai lub ntuj na. Kuv hais nej tias nej mus cem mas phab mas li rau tus neeg uas nej tsis paub na, nej puas xav tau hais tias tsam tus tswv ntawd na, tus tswv nej cem cem ntawd na, foom lus phem rau nej no na. Peb ua tib neeg nyob na txhob cia luag tej foom yus na, rau qhov tias lo lus foom no muaj muaj tiag, tsis tos ntev ntev na, lo lus foom tib pliag nkaus xwb na, ok. So kuv hais rau nej, nej txhob mus cem luag tej, tsam lawv foom nej ces nej ua neej nyuab nyuab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua tib neeg nyob nyias nyob nyias na, ok. Nej ntsia kuv lub qe, kuv lub qe qab tiag. Cov me phooj ywg, hais tas hais dua, thaum nyias nyob nyias yom, nej mus saib luag tej los nej tsis nyiam ces nej muab swb mus xwb na. Nej thiaj tsis raug foom. Nej paub tias kuv tuaj foom tau, kuv tuaj foom ob peb tug neeg thiab, kawg na, muaj tseeb kawg. Kuv nyob kuv lawv tuaj thab kuv es kuv cia li hais lus phem foom lawv, mas txog thaum kawg mas lawv quaj li quaj xwb. Qhab nab tus txiv tseem mag kaw tib si thiab na, ok. So txhob cia luag tej foom yus tsam yus hmoov phem ces yus raug mag kaw na. Cov me phooj ywg sawv daws, hnub no peb lub nroog Minnesota los nag heev, los nag tiag tiag lauj. Lub sij hawm no mas los nag tiag tiag. It makes it feel like nws yuav los winter sai sai no na, ok. Yesterday kuv noj kuv tais mij mas ntsim tiag tiag. Tab sis hnub no kuv muab saw nqaij saw qe saw ub saw no na ces tsis ntsim lawm na. Yog hais tias koj noj mij ntsim na es koj tsis muab saw ub saw no na es koj cia li muab tov nyoos nyoos li ntawd xwb na, ntsim tiag tiag noj tsis taus li na. Koj noj mij es koj noj cov mij ntsim es koj noj li ntawd ces koj ces ua tsis tau pa li ces kawg mus hoob nab ntev tsawv na. Tab sis yog koj ua li kuv ua na, koj muab qe muab nqaij muab do, muab nim no me npaus muab ub muab no saw rau hauv no ces cov ntsim ntsim ntawd mus thoob plaws rau cov nqaij thiab do ub no lawm ces nws tsis los rau cov mij ntau ntau na ces tsis ntsim ntsim na. So yog nej noj mij ntsim no ces nej muab saw ub saw no thiaj tsis ntsim ntsim rau nej na. Los nej txhob tso tob pob kua txob ntsim ntsim tag nrho na. Kuv mas kuv nyiam ntsim ntsim os. As for me, I like it hot. That's my baby. Don't mind him. He just got out of school not so long ago. But I'm so hungry. This is my first meal of the day. Can you guys actually believe that? It's 6 o'clock exactly, and it's my first meal. I can't, I'm a type of person, I can't eat much. I only eat once a day. I only eat once a day, but yeah, I'm so freaking fat. I mean, like, I don't understand how you only eat once a day, yet you stand to be so fat. Yog li txog neeg, koj twb tsis noj dab tsi, koj haus cua xwb los koj yeej raug qees li na. There's certain body types, genes, I guess it's genetic, I don't know, that you don't even eat anything. Literally, you just suck air and you still fat. Anyways, you guys, thank you for joining me with my meal. I wish you guys the best. Have a blessed day. I'll see you guys on my next meal, okay? I'll show you guys what I eat next time, tomorrow. So have a good night. Peace and stay blessed and mind nyias nyob nyias na, okay? Kuv nrog nej tham no xwb, kuv mam ntsib nej lwm zaus rov qab noj mov dua, kuv mam rov qab coj nej mus nrog kuv noj mov na, okay?